بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou tit azordi se bann leson depi lavi Adam alayhi salam. Ofet, zistwar Adam alayhi salam, bann dimoun konn li. Ena konn li bien ziska so bann detay, ena konn li enn tipe san bann detay la. Me zordi nou pou konsantre lor bann leson ki nou gagne depi sa lavi de Adam alayhi salam, ki Allah Taala finn rakont nou dan Koran, e osi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rakont nou sertenn bann kiksoz depi hadis. Alor, Allah Taala dir, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." E rapel kan to Rob li ti dir avek bann anz, "An verite, mo pou met lor later enn khalifa." Lemo khalifa, li ve dir enn kreatir ki li pou siksede zenerasion apre zenerasion. Alor la, azordi nou la, nou, avan nou ti ena bann lezot insan. Apre nou, pou ena bann lezot zenerasion ki pou vini. Alor, lemo khalifa, isi, li pe oule dir enn bann kreatir ki pou siksede enn apre lot. E dan sa moman la, bann anz avek enn etonnman, zot finn dir, "Be eski to pou met lor later bann ki pou fer dezord, bann ki pou fer fasad, bann ki pou vers disan lor later?" Allah Taala, e bann la dir, "Pourtan nou, nou pe fer to tasbih, nou glorifie twa, nou pirifie twa." Allah Taala dir avek bann la, "Mo konn kiksoz ki zot pa kone. Mo konn kiksoz ki zot pa kone." Leson ki nou tire isi, se bann anz, zot pa konn ghaib, zot pa konn linvizib. Alor, imazinn enn kou si bann anz pa konn linvizib, pourtan bann la zot bien parezgar, zot bien prop, bien pratikan. Si bann la pa konn linvizib, be personn apar bann la pa pou kapav pretann ki li konn linvizib. Sertenn bann dimoun, zot pretann ki akoz zot bien pratikan, alor zot kapav donn bann informasion konsernan lavenir. Me pourtan, Allah Taala inn dir ek bann anz, "Mo konn kiksoz ki zot pa kone." Alor, samem bann kreatir ki zot pe dir pou fer fasad lor later, dezord, pou vers disan, pou lager, mo konn parmi samem kreatir la, so bann desandan, pou ena bann profet, pou ena bann shuhada, bann martir, pou ena bann oulama, pou ena bann siddiqin, e pou ena bann salihin, bann bon serviter. Allah Taala anons nou, li inform nou, li dir, "وعلم آدم الأسماء كلها." Allah Taala, li finn ansegn Adam alayhi salam bann non de bann kiksoz. Tou bann non, li finn inform li. Pa'nn dir nou ki ti ete sa bann kiksoz la, me antouka, inn ansegn Adam alayhi salam bann non de bann kiksoz. E la, leson ki nou tire, se lakonesans, li vinn depi Allah Subhanahu wa Taala, parski Allah ki finn ansegn li. Lakonesans, li vinn depi Allah. "واتقوا الله ويعلمكم الله." Ena lafreyer pou Allah, ena taqwa pou Allah, e Allah, li pou ansegn zot. Alor, lakonesans, li vinn depi Allah Subhanahu wa Taala. Answit la, Allah Taala finn prezant sa bann kiksoz la devan bann anz. E inn dir avek bann la, "Be, inform mwa non de sa bann kiksoz la. Ki fer avek sa bann kiksoz la, ki so non sa?" Bann anz dan sa moman la, zot finn dir, "قالوا سبحانك." Bann la dir, "O Allah, to parfe, to pena okenn defo. لا علم لنا إلا ما علمتنا." Nou pa konn exsepte seki to finn ansegn nou. La, nou trouv enn lot leson ankor, se bann anz, zot finn avoue ki zot pa konn exsepte seki Allah ansegn zot. Leson ki nou tire, se nou trouv ki li pa enn laont pou enn dimoun kan li pa konn enn kiksoz, li dir, "Mo pa kone." Fode pa enn dimoun kan poz li enn kestion, li pa kone, li esey fabrik enn repons par li. Li pa kone, li al reserse. Li dir dimoun la, "Mo pa kone aster la, mo al rode." Imam Malik, rahimahullah, enn personn ti vinn get li enn fwa. E li dir li, "Mo ena enn kestion pou poz twa." Li dir li, "Ok, poz to kestion." Kan li'nn poz so kestion, Imam Malik dir li, "Mo pa kone." Li dir li, "Twa Malik, to pa kone? Mo'nn kit 70 parmi bann oulama par deryer, sakenn kan mo'nn zwenn zot, mo'nn dir bann la, mo ena enn kestion pou poz Malik. E zot tou inn dir mwa al demann li, wi, li enn dimoun ki ena plis konesans. Mo vinn avek twa, to dir mwa to pa kone." Li dir, "Wi, Malik inn dir twa li pa kone. Retourne, al zwenn sa 70 la, al dir zot sa, e bann lezot ki to zwenn osi, dir bann la ki Malik pa kone." Imam Malik pa'nn dir, "Ah bon, be koumsa, 70 dimoun inn flat mwa, be atann mo get enn kout ki mo fer pou twa. Atann mo tras enn kout enn repons pou twa." Li pa kone, li dir li, "Ale, al dir bann la Malik pa kone." Alor, li pa enn laont pou enn dimoun kan li pa konn enn kiksoz, li dir li pa kone. Parski sa dimoun la, enn fwa ki ou'nn donn li enn repons, li pou azir dapre sa repons la. E blam la, pese la, li pou vinn lor kisannla? Selwi ki'nn donn li sa. Samem ki Imam Malik, dan enn parmi bann narasion, li dir ek dimoun la, "Twa, to anvi fer nou lor ledo lanfer, nou tale lor la, to pas lor nou, to rant dan Jannat twa, e se nou ki rant dan lanfer. To'nn dir mwa enn kiksoz ki to pe anvi mo fabrik enn kiksoz pou twa. Alor mwa ki pou rant dan lanfer, twa to pou ena enn exkiz pou to sape twa." Donk, enn dimoun pa kone, li dir li pa kone, e se pa enn laont. E Allah Taala fer nou kone lot plas dan Koran, "وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا." Rapel kan to Rab li ti dir avek bann anz ki mo pou kre enn imin. Leson ki nou tire isi, se insan finn et kre, insan pa finn evolie. Insan, li insan aster la, li ti insan, li pou res insan. Zame insan pa finn evolie depi bann sinpanze, bann goril. Li bien malere ki ena komie bann zenn ki pe aprann liniversite, mousalman, zot inn tom dan sa erer la, sa legarman la, pou krwar ki zot inn krwar dan teori de levolision, Darwin so teori, ki insan finn evolie depi bann goril, depi bann sinpanze. Li grav. E pourtan, bann devlopman ki ena dan domenn genetics, se enn brans de biolozi ki li deal avek bann kiksoz erediter. Li konsern bann kiksoz erediter. Enn langaz pli sinp, nou tann bann dimoun dir, sa li dan nou disan sa. Alor, ena bann kiksoz ki li dan nou disan, zenerasion apre zenerasion, nou transmet sa avek bann lezot. Nou kouler lizie, nou kouler lapo, nou kouler seve, se bann kiksoz ki nou finn erite depi nou bann granparan. E nou transmet sa zenerasion apre zenerasion. E koumsa, ena ankor lezot kiksoz. Sa bann devlopman ki finn ena dan sa domenn la, genetics, inn montre ki insan, li pa kapav finn evolie depi enn lot kreatir. Insan, li ti insan, li insan e li pou res insan mem. Zame li pa pou sanze. Alor, se enn erer, malerezman, sertin bann frer e bann ser finn tom dan sa legarman la, e zot finn al aksepte ki swadizan insan, li finn evolie depi bann goril, bann sinpanze. E apre ki Allah Taala finn anons bann anz ki li pou kre enn kreatir, enn imin, li'nn dir avek bann la, kan mo fini form li e mo soufle rouh dan li, fer sijda pou li. E sa sijda la, sete pa enn sijda pou ador li, me sete enn sijda zis pou onor li. Par respe, pou onor li. Me zame ladorasion. Allah Taala inform nou, "فسجد الملائكة كلهم أجمعون." Alor bann anz, zot inn fer sijda, كلهم, zot tou, أجمعون, an antie. Zot tou an antie, tou bann anz finn fer sijda. إلا إبليس, exsepte Iblis. Leson ki nou tire isi, se nou trouv soumision total de bann anz. Bann anz existe avan Adam alayhi salam. Bann anz finn ador Allah plis ki Adam alayhi salam. Me selman kan dir zot fer sijda pou Adam alayhis salam ki fek kre devan zot, e li boukou pli tipti ki zot, personn pa finn rebel. Personn pa finn rebel. Personn pa'nn dir, be kifer nou, nou fer sijda pou enn kreatir ki fek existe? Zot tou finn soumet, zot tou an antie, tou bann anz. So Jibril alayhis salam, bann anz ki sarye tronn, tou bann anz, exsepte Iblis. Sertin bann dimoun, ena mem sertin bann alim ki'nn dir, be Iblis, li ti parmi bann anz. E sa, se enn erer ki vreman extra grav. Iblis, li pa parmi bann anz. Kifer eski bann la dir li parmi bann anz? Zot dir, be lord la finn adres avek bann anz, be Allah dir li, li pa'nn fer, be savedir li parmi zot. Si nou donn enn lexanp, nou dir enn minis ti pe pase, ti ena bann vie misie, bann vie madam, bann zenn, bann zanfan, ti pe get li. Ti ena bann lisien, ti ena bann zwazo, ti la. Be eski sa ve dir lisien, sat, zwazo, tou inn vinn imin? Akoz bann la osi pe diboute, pe get li pase la. Lisien la, zwazo ti la, sat ti la. Nou dir bann la osi inn vinn imin akoz zot ti la. Li vreman extra drol, kouma sertin inn trouv ki li enn tipe difisil pou al konpran, e zot finn dir ki wi, li osi li ti parmi. Lezot plas dan Koran, lezot plas dan Koran. Kler, dan soura Al-Kahf, Allah Taala dir, "وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه." Kler, Allah dir li laba. Rapel kan nou ti dir avek bann anz fer sijda pou Adam alayhis salam. Bann la inn fer sijda, exsepte Iblis, li ti parmi bann djinn. Kler. Donk, enn mizilman, li pa kapav doute ki Iblis, li pa enn anz, li parmi bann djinn. E aster, Allah Taala dir, "استكبر", li finn ena larogans, li finn ena fierte, gran nwar. "وكان من الكافرين", e li finn vinn parmi bann kafir. Leson ki nou tire isi depi sa bout la, se bann pese zot pa mem nivo. Bann pese zot pa mem kalite. Nou ena bann tipti pese, nou ena bann gran pese, e nou ena bann pese ki detrir enn dimoun so lislam. Bann pese ki fer enn dimoun sorti andeor lislam. E isi, Iblis, kan li finn refiz pou fer sijda, e li finn ena larogans, li finn vinn kafir. Alor, parmi bann pese, ena bann pese ki fer enn dimoun sorti andeor lislam, li detrir so din. Donk la, nou bizin enn frayer. Se pa zis dan Ramzan ki nou kontrol nou lavi. Dan Ramzan, alhamdulillah, enn dimoun li vey bien ki li dir, ki li tande, ki li gete. Me kouma Ramzan ale, li enn tipe pa tro kas latet. Be bann pese dan Ramzan, dimoun fer li pli mwins, se andeor Ramzan ki dimoun komet pese boukou. Alor, ou bizin bien vizilan, pa zis dan Ramzan, me andeor osi. Parski ena sertin erer ou kapav, kouma ou'nn fer li, ou fini travers frontier, ou'nn al lot kote. Ou lislam inn fini detrir. Alor, larogans, li kapav fer enn dimoun vinn kafir. Donk, bann pese, zot pa mem nivo. Allah Taala finn dir avek li, "قال يا إبليس." Allah Taala dir avek li, "O Iblis, ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟" Ki kiksoz finn anpes twa? Kifer to'nn refiz pou fer sijda pou enn kreatir ki mo finn kre avek mo de lame? La nou trouv ki Adam alayhis salam, li finn gagn enn loner partikilie. Allah Taala finn kre li avek so de lame. Me bann lezot kreatir, Allah finn kre zot avek so parol. كن فيكون. Swa, e kiksoz la li vinn an existans. Se zis Adam alayhis salam ki finn gagn sa loner partikilie la, ki Allah Taala finn kre li avek so de lame. Allah Taala dir avek li, "أستكبرت أم كنت من العالين؟" Eski to finn tro fier ki fer to'nn refiz pou fer sijda pou enn kreatir ki mo'nn kre avek mo de lame? Eski to tro fier, to vantar? Ouswa to parmi bann ki tro elve, to ran, to grad tro elve, akoz sa to trouv to pa kapav fer sijda pou Adam alayhis salam, kouma mo finn ordonn twa? Iblis, li ti pe anvi imit bann anz. Li ti anvi fer parey kouma bann la. Fer boukou ibadat parey kouma bann la. Isi, nou trouv leson ki nou tire, se Allah Taala, li pa prese pou li donn pinision. me li donn enn dele. Komie bann pese ki nou'nn fer dan nou lavi, nou pou trouve ki Allah pa'nn pini nou. Li finn donn nou enn sans pou nou prezant nou exkiz, pou nou sanze. E alhamdulillah, ena komie dimoun ki'nn reisi sanze, me ena malerezman non. Inn komet pese, Allah inn donn li letan, inn donn li letan. Li pa le sanze ziska Allah finn pini li. Alor Allah li pa prese pou li donn pinision. Sa se rahmat Allah ki li, li pa prese. Li les enn dimoun. Me malerezman, ena dimoun kan donn li sa dele la, li panse ki Allah pa pe trouv li, Allah pa pe tann li, Allah pa pe kone ki li fer, alor li persiste, li pli fer ankor. Sa se enn kiksoz ki bien malere. Donk la, Allah Taala finn donn li lokazion. Kifer to pa'nn fer sijda? Iblis, li ti kapav dir, par exanp, be mo pa anz. Mo pa'nn kone si mwa osi mo ti bizin fer sijda la. Mo ti bizin fer, ok, mo fer li aster la. Iblis, li ti kapav dir, mo pa'nn fer taler la, mo fer li aster la. Li ti kapav prezant so exkiz. Me li'nn fer enn erer, refiz fer sijda, aster li fer erer lor erer, li fer ankor enn lot erer. Li dir avek Allah, قال أنا خير منه خلقتني من نار. Li dir, mwa mo pli meyer ki li. To finn kre mwa avek dife, وخلقته من طين. Me li, to finn kre li avek later. Iblis, li'nn refiz fer sijda, se enn pese. La, aster, li zistifie, li fer ankor erer. Li dir li pli meyer ki Adam alayhi salam. Donk la, li pe blam Allah. Allah pa finn konn pran desizion. Allah Taala pa finn kone kisannla ki ti bizin fer sijda pou kisannla. La, li pe blam Allah. Alor, Allah pena sazes, Allah pa konn fer kiksoz. Avan ki nou vinn, lakel pli meyer? Eski dife pli meyer ouswa later ki pli meyer? Avan ki nou vinn avek sa, zis si nou get Iblis, li ti la, li ti anvi imit bann anz, fer parey kouma zot, bann anz ki'nn existe avan li, bann anz ki ador Allah plis ki li, personn. So Jibril alayhi salam e bann lezot anz ki ena, personn pa'nn revolte. Me ki li ete li pou li revolte? Li pe anvi fer parey kouma bann anz, li ti ena pou fer sijda parey. Bann ki pli meyer ki limem pa'nn rebel. Lamem li'nn fini fel. Me aster nou vinn lor la. Li'nn amenn kom argiman li pli meyer, akoz sa li pa kapav fer sijda pou enn ki inferyer. Ant later e dife, lakel ki pli meyer? Pou Iblis, se dife ki pli meyer. Bann oulama finn explike ki later li pli meyer ki dife. Kifer? Kouma li pli meyer? Dife, dan so natir, laflam, li toultan an mouvman, li pa stab. Tandis ki later, li stab. Enn kiksoz ki stab, li pli bon ki enn kiksoz li toultan an mouvman. Dife, so natir, li so. Tandis ki later, nou pa dir glase, me selman li fre. Enn kiksoz ki fre, cool, li pli meyer ki enn kiksoz ki so. Dife, dan so natir, li detrir kiksoz. Dife, li detrir kiksoz. Tandis ki later, li prodwir kiksoz. Me seki prodwir, li pli meyer ki seki pe detrir. Alor sa, se trwa bann rezon ki bannla finn amene pou montre ki later pli meyer ki dife. Me Iblis, li finn ena larogans. Enn dimoun ki ena larogans, larogans la fer li avegle li. Li zalou, li finn zalou Adam alayhi salam. Depi ki Allah ti pe kre Adam alayhi salam mem, avan mem ki soufle rouh dan li, li finn emerveye pou trouv enn kreatir ki si zoli koumsa. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. An verite, nou finn kre insan dan pli meyer proporsion, dan pli meyer form. Li finn zalou enn kreatir ki ti si zoli koumsa. E zalouzi la, se sa ki'nn fer li vinn aveg. E zis si nou reflesi dan nou lavi, sak dimoun ki ena zalouzi dan li, ena vantardiz dan li, larogans, li fer mem erer ki Iblis finn fer. Enn dimoun ki pli meyer ki li, li pa rekonet lot la la so siperiorite. Sa larogans la ki avegle li. Donk, larogans, se enn move kalite, se enn maladi ki nou bizin evit sa. Lerla, nou zizman, li pou korek. Sinon, nou pou ena enn move zizman lor bann kiksoz. Alor nou trouv kouma li vilin, pou enn dimoun li ena larogans dan li, kot li fer dimoun la mal ziz bann kiksoz. Allah Taala finn dir avek li, "Qala fakhruj minha fa innaka rajim." Allah dir li sorti depi isi. Alor Allah finn pous li depi Jannat. Inn tir li, inn expilse li. E inn dir li, to modi, "Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin." E lor twa ena mo malediksion ziska zour Qiyama. Ziska zour di zizman, ena mo malediksion lor twa. Iblis, li finn dimann avek Allah. Li finn dir, "Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun." Li dir, "O mo Rabb," li'nn servi lemo Rabbi, "O mo Rabb, akord mwa enn dele pou mo res vivan ziska Kiyamat." Iblis, li dimann avek Allah pou akord li enn dele pou gard li vivan ziska Kiyamat. La, leson ki nou tire, se dua bizin demann selman avek Allah. Allah Taala inn modi Iblis, inn pous li depi Jannat, e lot plas Allah Taala inn fer kone, "Aba wastakbara wa kana minal kafirin." Li finn refize, li finn ena larogans, li finn vinn parmi bann kafir. Iblis, kafir. Parski dan Jannat pena plas pou kafir. Kan li'nn vinn kafir, Allah inn pous li depi dan Jannat, inn tir li. Li dimann avek Allah dua, li dir, "O mo Rabb." Iblis, erer ki li pa'nn fer, zame li pa'nn kit Allah pou al demann avek enn lot apart Allah. Li pa'nn fer sa erer la. Li pa'nn fer osi enn lot erer pou al pas par enn intermedier. Li'nn dimann direkteman, li dir, "O mo Rabb, akord mwa enn dele pou res vivan ziska Kiyamat." Pourtan, Jibril alayhis salam la, li ti kav dir li, "E, Jibril, dimann to Rabb tel zafer pou mwa." Li ti kapav dir avek Adam alayhis salam, "O Adam, be dimann to Rabb tel zafer pou mwa." Non. Li dimann avek Allah direkteman. Parski Iblis, li kone zis Allah ki'nn kre, zis Allah ki ena kapasite pou sanz natir de bann kiksoz. Allah Taala finn kre mwa, se zis li ki ena sa kapasite pou gard mwa vivan ziska zour di zizman. Li pa'nn kit Allah. Donk la, li pa'nn fer sa de erer la, kit Allah, al dimann avek lezot apart Allah. Kan nou get insan, azordi zour, nou ena plis ki 6 miliar dimoun lor dounia. Dan sa 6 miliar la, ena apepre 1 miliar avek kelke ankor ki mizilman ladan. Lezot 5 miliar la a monte, se kafir. Ena ki ate, pa rekonet Bondie mem ditou. Ena ki dir ou li konn Bondie, wi, me selman ou dir li Bondie la kisannla, li dir ou, be sa ros la sa, sa dibwa la sa, sa lor la sa, aliminiom la sa. Li pe fer bannla ador lezot apart Allah. Pourtan li pa'nn fer sa li. E aster, parmi sa 1 miliar mizilman ki ena la, ena komie ki li mizilman zis par so nom? Ena ki aster, li dir li mizilman, me li pe fer bann aksion ki malerezman inn fer li fini sorti andeor Lislam, e li pa mem kone. Li'nn fer komie bann mizilman trouv ki li pa kapav dimann kiksoz direkteman avek Allah. To bizin pas par enn intermedier, li, li demann sa avek Allah. To tro sal, to tro malprop, to'nn viv, to'nn fer tro boukou pese, to dua pa pou aksepte. Ah bon, eski li koumsa ki nou din finn montre nou ki enn dimoun, akoz li fer pese boukou, so dua pa aksepte? Zame. Zame nou din pa'nn montre nou sa. E zame osi nou din pa finn montre nou ki oblize selwi ki pli meyer dimann dua pou enn ki inferyer, lerla dua la aksepte. Apre azan, kan nou fini tann azan, inn montre nou pou dimann dua pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pena personn ki pe viv lor sa dounia la, li kapav pli meyer ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pena personn. Me pourtan nou pe dimann dua pou li. Me si li pa ti aksepte, be nou pe dimann enn kiksoz pou nanye. Dan swalat, nou pe dimann dua pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Nou pe dimann dua pou li. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nou pe dimann dua pou li. E personn pa pli meyer ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me si selwi ki inferyer, li dimann dua, dua pa aksepte, be pou nanye montre nou dir sa bann kiksoz la. Li pa pou aksepte. Nou pe dir kiksoz ki pa pou servi. Eski enn kikenn pou dir ou sa? Enn dimoun ki fek rant dan Lislam, enn dimoun ki fek sanz so lavi, enn zanfan, enn imam, tou pou dir dua la koumsa. Tou pou dimann dua pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, get nou din ki'nn montre nou. Pa neseser enn dimoun pli meyer ki lot la la, pou dua la aksepte. E aster, Iblis inn fer bann dimoun krwar ki to tro sal, to tro malprop, to pou dimande dua la pa pou aksepte. Allah Taala finn montre nou dan Koran ki mem dua bann kafir, li aksepte li. Dernie ayat dan Soura Furqan, Soura 25. Allah Taala dir, "Qul ma ya'ba'u bikum Rabbi lawla du'a'ukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama." Dir bann la, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo Rab, li pa pran kont avek zot, exsepte zot dua. Zis zot dua ki sa Allah li pran kont. Zot inn fini fer kouf, alor pou bizin ena hisab, pou bizin met zot dan lanfer. Kafir, kan li dimann dua, sa Allah li pou gete ki li pou aksepte ladan, ki li pa pou aksepte. E Allah finn rakont nou, "Fa idha rakibu fil fulk, da'awu Allaha mukhlisina lahuddin." Kan bann la vwayaze dan bato, e lamer finn koumans vinn move, ena vag, avek frayer, dan sa moman la, zot dimann dua sinserman zis avek Allah. E bann la, Allah sov zot depi sa difikilte la, amenn zot ver later. "Falamma najjahum ilal barr idha hum yushrikun." Kouma sov zot, amenn zot ver later, bann la retourn dan shirk. Lot kout zot pou revwayaze, lamer revinn move ankor, vag, zot pe per zot pou mor, pou resipliy Allah. Allah inn aksepte dua de bann kafir. E mem hadis inn fer nou kone, ant enn personn, ant enn mazloum, enn dimoun ki pe sibir linzistis, ant enn mazloum e Allah, pena okenn separasion. Donk, mem sa dimoun ki pe sibir linzistis la, si li enn kafir, li dimann dua, li dir, "O twa ki propriyeter later, lesiel, intel pe fer domine avek mwa, fini li." Allah Taala pou pini lot la, parski Allah Taala li pa toler linzistis. Alor nou din finn montre nou ki Allah Taala li finn reponn lapel mem de bann kafir osi. Alor bann dimoun ki pe egar bann lezot e pe kre divizion parmi bann mizilman, pe kre divizion, mo dir li bien. Pou anbet dimoun, pou dir non, to fer tro boukou pese, to pa kapav dimann direkteman avek Allah. Oblize pase par intermedier. Dir dimoun la, be, bann pese ki mo'nn fer, ki to trouv mwa, mo ankor dan Lislam, ouswa mo'nn travers Lislam? Si li dir ou non, be to ankor isi, mo ankor isi, mo peser, be inn montre mwa pou dimann dua pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E mem ki kantite ibadat, twa ki pe konsey mwa, ki pe ansegn mwa, mem ki kantite, ki grad to pou kapav arive, zame to pou depas Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan to dimann dua pou li, dua la pe aksepte. E si aster dimoun la dir, wi, be pese to'nn fer, li tro grav, to'nn fini travers baryer, to'nn al lot kote. A bon, mo'nn al lot kote, mo kafir. Be Allah inn aksepte dua de bann kafir osi. Iblis kafir, Allah inn aksepte so dua. Allah inn akord li dele. Donk, mem si to trouv mwa peser, mem si to trouv mwa inn sorti lot kote osi, li res ki dua bizin dimann zis avek Allah, pa dimann avek personn lot apar Allah. Allah Taala reponn li, "Qala innaka minal munzarin." Allah Taala dir li, to parmi bann ki finn gagn sa dele pou res vivan ziska kiamat. La, leson ki nou tire, se Allah Taala li swazir pou li aksepte dua ki li anvi, personn pa fors li. Nou ena pou demande, me aksepte, se Allah ki desid sa. Li aksepte seki li oule, li rezet seki li oule. E isi, seki li'nn dimande, Allah inn aksepte. Allah ena so bann sazes, so bann rezon ki fer li finn aksepte. Iblis, li fer enn lot erer. Laba, li'nn refiz fer sijda e li amenn argiman swadizan pou zistifie, li fer erer, li fer enn lot erer ankor. Li blam Allah pou so pese ki li'nn fer. Li dir, "Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim." Li dir, plis ki to finn egar mwa. Li'nn gagn lord pou fer sijda. Li refiz fer sijda, li blam Allah, li dir, "Allah, twa ki'nn egar mwa." E konbien mizilman, malerezman, li rezonn koumsa. Li ti ena pou fer enn bonn aksion, li dir li, "Kifer to pa'nn fer?" Li dir, "Be Allah mem ena anvi sa pas koumsa." Enn pese ki li'nn fer, li dir li, "Be sa enn kiksoz pou to fer sa? To pa ti bizin fer sa. Be ki to pe blam mwa? Be Allah inn anvi sa pas koumsa. Allah inn anvi sa pas koumsa. Li zistifie so pese. Li pe rezonn parey kouma Iblis. Pe rezonn parey. Alor, se enn erer, enn dimoun, li bizin asim so responsabilite e li bizin rekonet so fot. Li bizin rekonet so fot. E non pa li dir ki se Allah ki finn fer sa kitsoz la vinn koumsa, pou montre ki li, savedir li pena nanye ladan li. Me si to pena nanye ladan, be kifer Allah pini twa alor? Alor, enn dimoun, li bizin asim so responsabilite. E Iblis, li finn montre ki li rankinie. De leson depi sa bout sa ayat la, bann frer. Iblis, li finn montre ki li rankinie. Li oule so vanzans. Kifer li pe rod pou viv ziska Kiamat, li dir li pou vinn asiz lor Allah so semin drwat. Li pou vinn par devan, par deryer, adrwat e agos, e li dir to pa pou trouv boukou parmi bann la rekonesan anver twa. Alor, Iblis, so bi, se fer bann dimoun bliye Allah, pa remersie Allah, pa rekonesan anver Allah. E vreman, se kiksoz ki li finn reisi fer. Se kiksoz ki, malerezman, li fer boukou bann dimoun pa rekonesan anver Allah, pa rekonet Allah mem. Donk la, nou trouv Iblis, li rankinie, li oule so vanzans. Eski nou ti laba, nou? Nou pa ti laba. Nou pa'nn fer li nanye. E mem Adam alayhi salam osi pa'nn fer li nanye. Lord la, se pa Adam alayhi salam kan inn gagn lavi, inn soufle rouh dan li, get par isi, get par la, li dir, "En, en, fer sizda enn kout pou mwa, e, twa, vini fer sizda pou mwa." Se pa Adam alayhi salam ki'nn swazir pou dir kikenn fer sizda. Se Allah ki'nn dir bann la fer sizda pou li. Donk Adam alayhi salam, li pena nanye ladan. E aster nou, nou pa ti existe mem laba, nou. Me selman li, nou sel erer, se nou zanfan Adam alayhi salam. Alor, li pa gagn trankilite, li pa pou kapav trouv ki insan rant dan Jannat. Li, li'nn sorti depi dan Jannat, me bann la pou gagn Jannat, li pa kapav toler sa. Alor, Iblis, se enn vre lennmi, me malerezman, nou, nou pa pe rod pran li kom lennmi. Komie zenerasion inn pase, me nou erer, se nou zanfan Adam alayhi salam. Akoz sa, li pou kontigne egar bann dimoun, pou fer dimoun rant dan lanfer avek li. E Allah Taala finn dir avek li, "Sorti depi isi, to imilie, ena dezoner lor twa, e ninport kisannla ki pou swiv twa parmi bann la, mo pou ranpli lanfer avek zot tou." La, nou trouv ki Allah Taala finn informe ki pinision li pou tous Iblis mem, e li pou tous osi tou bann ki swiv Iblis. Tou bann ki swiv Iblis, pinision pou tous bann la. Allah Taala anons nou lot plas ki li finn dir, "Wa ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah." Allah finn dir, "O Adam, reste twa avek to madam dan Jannat." Kouma finn kre Hawa alayha salam, pa finn donn nou gran detay. Depi ayat Koran finn dir nou ki finn kre epouz, enn partner pou Adam alayhi salam depi limem. Dan hadis, inn explik nou. Inn dir, azir bien anver bann madam, bann madam finn kre depi enn kot, kote gos. E kot ki pli traver, se kot ki pli lao. Si to rod pou dres li, to pou kas li, e si to les li, li pou vinn pli traver. Inn inform nou, se enn mirak, Allah Taala so kodrat, Allah so pouvwar, li finn kre enn partner pou Adam alayhi salam, so epouz, depi limem. Inn kre li depi enn kot. E la, ena bann leson ki nou tire. Hawa alayha salam finn kre depi apartir enn kot, kote gos. E kote gos, ena leker. Seki montre ki bann madam, zot bizin et eme. Alhamdulillah, dan lakaz zot papa, zot papa kontan zot, zot frer kontan zot, me seki inportan, se zot misie osi kontan zot. Inn kre depi apartir kot, e kot ena leker la. E leker, li fer sa aksion lamour la. Kontan. Zot fami kontan zot, kote zot mama, papa, frer. Me seki bizin, seki inportan osi, se zot misie osi kontan zot. E non pa ki ena lamour selman avan maryaz, e kouma inn fini marye, lerla nepli ena lamour aster. Sa se enn erer ki malerezman, nou trouv dan komie bann koup, li la. Lamour pena, gate nepli ena. Parski ou pa trouv enn misie, li pe fer enn badinaz ek so madam, li met kiksoz dan so labous. Me pou tir foto zour maryaz, komie badinaz pe fer, pe met so manze dan labous. Me kan inn fini marye, Kan fini marye, zour fiansay. Zour fiansay, kouma ou trouv pe maye, lot tou. Pe fer tou pou montre, pou temwagn lamour. Zour fiansay. Marse lor lari, pa ankor marye, trap lame, ler anbrase an piblik tou. Kan fini marye aster, ena mem zour Eid Bakrid osi, li pa gagn bizou depi so mari. Inn fini marye. Zour Eid Bakrid, pena mem enn bizou depi so mari. Sagrinan. E lot leson ki nou tire isi, se madam finn kre depi enn kot. Madam pa'nn kre depi latet Adam alayhi salam, pou ki madam li mont lor latet, li dominn misie. Madam pa so plas sa, pou dominn misie, pou kontrol misie. Madam pa'nn kre osi depi lipie Adam alayhi salam, pou ki madam li gagn kraze. Enn lot erer ki sertin misie fer, so madam, li kraz tou so bann drwa. Sa osi pa madam so plas sa. Madam se pa savat ki li bizin gagn kraze. Madam so plas, li bizin akonpagn enn misie. Inn kre li depi apartir enn kot, enn kot se lor flan. Alor enn madam, li bizin akonpagn so misie dan lavi. Li siport li. Pran lexanp lor Khadija radiallahu anha. Li ti pli ris ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li pli gran ki li, me zame li pa finn dominn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan, kan li ti marye, li pa ti ankor gagn revelasion. Me li finn ena respe pou so misie. Li ti pli gran ki li, li ti pli ris ki li. Alor, dan nou lepok ki nou pe viv, enn madam li kapav pli zoli ki so misie, enn madam li kapav pli ris ki so misie, enn madam li kapav so sertifika pli for ki so misie, me li bizin kone ki sa se mo mari, mo epou. Se li ki kontrol mwa. Me selman kouma nou dir, se pa ki madam domine e ni madam pa gagn kraze osi. Zot pou bizin viv, sakenn li konplemant so kamarad, li siport so kamarad. Se koumsa ki bann epou, epouz bizin viv dan lavi. Sakenn siport so kamarad. E Allah Taala fer kone, فوسوس لهما الشيطان. Shaitan inn fer waswasa avek lede. La, Allah Taala montre nou, Iblis, so zarm, se selman li fer waswasa. Iblis, li pa fors nou pou al fer pese la, li. Li pa vinn trap ou lame pou fer ou fer pese la. Me li vinn soufle dan ou. Dan ou leker, dan ou lespri, li vinn soufle. E ki li fer? Allah Taala finn inform nou. Li anbelir rezilta pou nou. Li'nn dir avek Adam alayhi salam e Hawa alayha salam, kan Allah Taala inn defann zot, inn dir bannla, manze kot zot anvi dan Jannat, manze partou. Zis sa pie la, pa apros sa pie la. Nou pena drwa dir se enn pie pom sa. Parski ni dan Koran, ni dan Hadis, pa'nn dir nou se enn pie pom. Nou pena drwa pou dir se enn pie pom. Se enn pie dan Jannat, ena frwi, inn dir zot pa apros ek sa, pa manze depi sannla la. Me ou kone insan, inn dir li pa apros ek sa. Alor, Iblis inn trouve ki Adam alayhi salam, li'nn kontan plas la, Jannat, li anbelir rezilta pou li avek so madam. Li dir avek lede, zot Rab pa finn defann zot pou apros sa pie la, pou manze depi sa pie la, إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Kifer? Parski si zot manz depi sa, zot pou vinn de anz. Be Adam alayhi salam, bannla zot inn trouv anz ti existe depi avan zot. Be savedir nou osi nou pou viv enn long lavi. E anz existe, li pa manze, li pa bwar. Donk nou osi nou pou viv enn long lavi. Nou pou vinn anz. Ouswa, أو تكونا من الخالدين. Zot pou viv swa pou leternite, swa pou enn long lavi. Zot pou res ladan long letan. Li'nn anbelir rezilta pou lede. Swa zot vinn anz, swa zot viv enn long lavi. Alor Iblis, pou li fer enn dimoun fer pese, pou li fer enn dimoun fer pese, li anbelir rezilta. Enn dimoun ena so kas dan so pos, dan so portfey, li pa fer li trouv kas la so valer. Li pa fer li trouv kas la so valer. Li anbelir rezilta, li fer dimoun la al koul sa dan zwe loto. Sa 20 roupi la, sa 100 roupi la, li pou raport twa 10 milion, li pou raport twa 80 milion. Al met to kas laba. Li pe anbelir rezilta pou dimoun la. Sa kas la, li ena tan valer. Li pa pe fer li trouv sa li. Li pe fer li trouv rezilta la. To pou roul enn loto, to pou arete roul motosiklet, bisiklet, to mouye dan lapli. To pou roul loto, to pou roul Jaguar. To pou arete res dan lakaz tol, to pou rann lakaz beton. To pou met so pisinn ladan. Li pou sofe. Lanwit, lizour, lete, liver, to naze kouma to anvi. li pe anbelir rezilta pou dimoun la. Li fer sa pou fer enn dimoun al ver pese la. E li fer osi seki Allah Taala finn rakont nou, "وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين." Li'nn fer serman avek lede ki mwa, anverite, mo pe donn zot bon konsey. Abdullah bin Abbas, parski parfwa li paret enn tipe drol. Adam alayhis salam inn fek trouv li. Li'nn refiz pou fer sijda pou li. Allah inn pous li depi dan Jannat e inn modi li. E Allah inn dir li, "Ena mo malediksion lor twa ziska zour Qiyama." E Allah inn fini dir avek Adam alayhis salam e Hawa alayha salam, sa se zot lennmi sa, pa les li tir zot depi dan Jannat. Me kouma eski Adam alayhis salam inn al kapav ekout seki li'nn dir? Parfwa li paret enn tipe pa rantre dan latet. Abdullah bin Abbas inn explik sa. Li dir Adam alayhis salam, li finn al ekout seki Iblis finn dir li, parski Iblis inn fer serman par Allah, "وقاسمهما." Li'nn fer serman avek Allah, avek lede. Li fer serman par Allah, "Mo pe donn zot de bon konsey." Abdullah bin Abbas dir, Adam alayhis salam pa finn panse ki enn kreatir, li kapav fer serman par Allah, me selman li pou koz manti. Se sa ki'nn al fer li bliye tou sa bann lennmite, tou sa avertisman la, kan li'nn tann li fer serman par Allah. Se sa ki'nn al fer li gagn konfians, me petet li pe koz laverite, parski li'nn fer serman par Allah, li pa pou koz manti. Me kan Iblis inn fini vinn kafir, kan enn dimoun li pe deza fer pli gran pese, me bann tipti pese li tro fasil pou li fer li. Li'nn deza fini vinn kafir. Me pou koz manti, be se enn detay pou li. Alor la, nou trouv kan enn dimoun li deza fer gran pese, me bann tipti la, li tro fasil pou li fer li. E enn fwa ki bannla finn manz depi sa pie la, bannla finn perdi zot labiyman e bannla finn servi bann fey dan Jannat pou kouver zot. E apre sa, Allah Taala finn repros zot pou seki zot finn fer. E inn rapel zot, mo ti dir zot ki sa se zot lennmi sa. Toulede, Adam alayhis salam e Hawa alayha salam, get zot konportman. Get zot konportman bannla zot. Zot pa finn azir kouma Iblis, ki li fer pese e li'nn blam Allah. Me lede isi zot finn dir, "ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." Toulede finn dir, "O nou Rab, nou finn fer noumem linzistis, nou finn fer noumem zolm. Si to pa pardonn nou e to pena pitie pou nou, nou pou vinn parmi bann perdan." Alor la, nou trouv ki Adam alayhis salam e Hawa alayha salam, toulede finn demann pardon avek Allah. Donk nou bizin, nou osi, kan nou fer pese, fode pa nou tarde, fode pa nou ezite pou nou demann pardon. Fode pa enn dimoun li fer pese e li viz, kan mo al fer Hajj la, mo demann pardon. Kan Ramzan vini la, mo demann pardon. Zour vandredi kan vini, mo demann pardon. Kan ou fer enn pese, pa ezite pou demann pardon. Azordi zour, li'nn vinn fasil pou dimoun akiz enn lot, pou dimoun fer ditor enn lot. Me letan li'nn al trouve ki li antor, pou li al dir dimoun la, "Eskiz mwa," sa pa sorti depi so labous. Kan ou trouv enn kikenn dir li, "Ey, ayla intel, to'nn koz tel zafer lor li, ti manti, ale, demann li eskiz." Ou trouv dimoun la, ki li koze? Li dir li demann li eskiz, li pe fer sourir. Ti dir twa riye? Me pou akiz li, depi enn kote, li ti pe koze, li ti pe ale, li ti pe zaze. La pou li dir sorry, eskiz mwa, pardonn mwa, sa pa pe sorti, li pe fer sourir. Li ti dir twa fer sourir la. E li pe krwar, non, be kan mo pe fer sa, li pe bizin konpran. Ah bon, li pe bizin konpran. Me pou dir li voler, pou dir li manter, pou dir li sa, lerla, to ti kapav fer li bien, kler, for. Ti bann pardon la, li pa pe sorti. Alor, Iblis inn fer dimoun fer pese pli fasil, me pardon, sa la non, pa pou dimande. Alor, nou konportman, li bizin parey kouma nou mama e nou papa, se nou pa ezite, nou pa tarde pou nou demann pardon. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Adam alayhis salam, li finn gagn bann parol depi so Rab. Allah finn donn li bann parol, sa dua la finn inspir li pou li dimann dua. E Allah finn pardonn li. Leson ki nou tire isi, pese orizinel pa existe. Ki swadizan tou bann zanfan ki pe ne, zot pe ne avek pese ki Adam alayhis salam finn fer lor zot kont, e inn bizin krisifie Isa alayhis salam pou pardonn dimoun pou ki bann dimoun atenn le sali? Eski sa rant dan ou latet? Mwa ki la, mwa mo kraz enn kiksoz dan sa masjid la. Landime masjid, landime prezidan masjid trouv twa, ah, to ti la yer? Be, ah, twamem sa. Twamem ki'nn kraz kiksoz la. Vini nou pini twa. Eski ou pou aksepte sa? Zame ou pou aksepte. Ou pou dir, seki koupab bizin pini seki koupab. Pa kapav pini enn inosan. Be Isa alayhi salam, li pa'nn fer okenn erer. Kouma ou kapav aksepte enn kiksoz parey, inn krisifie li pou fer pey, pou delivre limanite depi pese Adam alayhi salam? Kot sa rantre dan ou latet? Entel inn fer enn erer laba, me pini enn lot ki'nn viv konbien zenerasion apre? Inposib. Eski ou panse ariv enn problem dan klas, profeser la, li dir tou bann zanfan, zot pa pou manze dan rekreasion, zot pou res dan klas. Akoz entel inn fer enn erer, finn arive, enn zelev inn kraz enn vid. Konbien paran ti pou al sot lor profeser la? To ti bizin fer enn lanket, to pini koupab. Akoz twa mo zanfan pa'nn manze, profeser la gagn transfer. Sa, se zis koumadir bann la inn al azir enn tipe bien sa. Me sinon, kikfwa bann la avoy li lopital mem. Olie pini koupab, e aster ki ou panse, si li kone ki sannla inn fer, be li dir nou, nou pini bann inosan osi. Oubien nou kit sannla la, koupab la, nou pini inosan. Eski li enn fason pou azir? Me kouma nou kapav dir ki Bondie inn azir dan sa fason la? Alor, pese orizinel pa existe, Adam alayhi salam, Allah inn fini pardonn li pou so erer ki li finn fer. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو. Allah Taala finn dir avek bann la, zot tou aster, Adam alayhi salam, Hawa alayha salam, Iblis, zot tou desann lor later, enn a lot zot pou vinn lennmi. Insan e jinn, sakenn pou lennmi pou so kamarad, e insan mem aster, misie avek madam, sakenn pou lennmi pou so kamarad. Alor, sakenn bizin vizilan, pran so prekosion depi lot la la. Parfwa, lot la la, li kapav fer li komet bann pese. E la, seki nou konpran, leson ki nou tire, se lalit kont Iblis, li kontigne lor later, li pa fini. E nou get enn dernie, nou pou terminn avek sa. Se zistwar de garson Adam alayhi salam. Kan bann la inn desann lor later, avek letan zot inn gagn zanfan. Premie fwa ki inn gagn zanfan, inn gagn garson, enn tifi. Deziem fwa ki inn gagn zanfan, inn regagn enn garson e enn tifi. Kan bann zanfan la pe grandi, normal, inn ariv ler pou zot marye. Enn garson, enn tifi. Deziem kout, parey, enn garson, enn tifi. Kan bann la pe grandi, se zot mem bann premie insan. Normal, zot bizin marye ant frer avek ser. Me selman, seki finn ena, premie garson la, li ti bizin marye ek deziem ser la. Deziem garson la, li ti bizin marye avek premie ser la. Zot marye krwaze. Pa marye parey koumsa. Premie garson la pa pe dakor. Parski li pe trouv sa ser ki finn ne ansam avek li la, li pe trouv sa ser la pli zoli ki deziem ser la. Li premie garson, li ti bizin marye avek deziem ser. E deziem garson la ti bizin marye avek premie ser la. Me li pa pe dakor, parski ser ki ne ansam avek li la, pli zoli ki ser ki ne deziem fwa la. Li pa pe dakor. Kom solision, inn propoz bann la, be ofer kiksoz kom sakrifis. Selwi ki so sakrifis aksepte, alor li pou lib, li pou gagn pou li swazire avek sannla ki li pou marye. Leson ki nou tire isi, se nou trouv depi komansman de lakreasion, madam ti enn fitna, ti enn tantasion pou bann misie. La, so frer sa, so ser sa, li'nn tante, li pa pe dakor, li'nn atire par sa ser ki ne ansam avek li la. Alor, depi kiksoz ki dan nou natir, Allah finn kre nou pou mal li atire par femel. Seki pe vinn fer nou krwar ki swadizan ki dimoun ne dan sa fason la, ki li erit sa depi bann granparan, lot, so tandans sexiel, se enn foste. Kouma ou kapav krwar ki Allah finn kre insan, li pou fer mal atire par mal, femel atire par femel? Ou ena enn plonbie, ou ena enn koneksion pou fer delo. Li donn ou enn lalis, ou al kot enn kinkayri pou aste sa. Dimoun ki pe servi ou la, li pe donn ou tou mal depi enn kote. Li dir ou pe pran zis mal, femel ou pa pran. Sa bann fittings ki servi la, ena mal, ena femel sa. Si dir ou pe pran zis mal, ou pe pran zis femel, be lot la pa pran, kouma ou fer sa koneksion la? Dir nou pa kone, plonbie la, dir pran sa, donn zis sa. Ou pa kone, sa dimoun dan kinkayri la, li pou atir ou latansion, be plonbie la inn fer erer, delo la pa pou kapav sirkile, pou ena problem. Kiksoz ki insan finn kre, bizin ena mal ek femel, lerla koneksion la li korek. Lerla delo la pou sirkil bien. Me kouma eski Allah inn kre insan, li pou fer mal atire par mal, femel atire par femel? Li fos. Dan nou, Allah inn met sa pou misie atire ver madam e madam atire ver misie. Sa premie garson la, li move. Linn ofer kiksoz ki move kalite. So sakrifis pa'nn aksepte, alor linn fel. Kan linn fel aster, li pe trouv so sans pou li marye avek ser ki ne ansam avek li pe disparet. Parski inn dir zot, seki so sakrifis aksepte, li pou gagn pou swazir avek lakel ant sa de ser la pou marye. Me linn deza fel. Deziem garson la, li bon garson, linn ofer kiksoz ki pli meyer. Li kler normal, ti deza propoze pou marye ar premie tifi la, be samem ki li pou fer. Kan premie la inn trouv ki so sans pou marye ek sa ser la pe disparet, li menas sa lot frer la. Li dir li, "Mo pou touy twa." Savedir pou li satisfer so plezir, li aksepte pou al ziska sa limit la. Bizin eliminn twa, lerla mo pou gagn mo satisfaksion. E get sa deziem frer la, li rapel li, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Allah, li aksepte depi bann ki ena taqwa. Donk, li pe montre li, to'nn fel parski to pa finn ena frayer pou Allah. To'nn ofer kiksoz ki move kalite. Alor, rekonet to fot. E mem frer la menas li, "Mo pou touy twa." Nou, petet, si enn dimoun ti menas nou, nou ti pou prese pou dir li, "Ek ki to pou touy mwa? Avek enn kouto? Ale, mo vini ek enn sab mwa. Ek ki to pou menas mwa? To pou vini to tousel? Ale, mo vini avek enn kamion dimoun. To pou vini avek enn revolver, mo vini avek enn fizi lasas." Nou, si enn dimoun ti dir nou kiksoz, nou ti pou prese pou reazir, nou ti pou revolte. Me sa deziem frer la, li dir avek li, "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak." Si to pou lans to lame, to pou anvway to lame ver mwa pou tap mwa, pou touy mwa, mwa mo pa pou anvway mo lame ver twa. Alor li pa'nn provok li. Alor li montre li, "Mo pa pou fer sa erer la mwa." E vreman, li pa'nn fer. E lot frer la finn touy li. Komie dimoun, malerezman, lamour, latraksion ver le sex opoze, li dan nou, wi. Me selman bizin gard li sou kontrol. Parmi seki nou apel sou kontrol, enn vre lamour, se enn lamour ki amenn ver nika. Si li amenn ver nika, korek, li bon. Me si li pa pe amenn ver nika, alor li pa bon. Ena komie dimoun, malerezman, pou satisfer li, so lapey, olie ki depans ek so madam, so zanfan, lapey pe fini ar metres. So lapey pe fini ar metres. Madam, zanfan pena manze dan lakaz. Tou dimoun ki malerezman ena sa fos latraksion la dan li, ki move. Tou dimoun ki ena mem konportman de sa premie garson de Adam alayhis salam la, li fer parey kouma lot la, la finn fer. E ena komie ki inn mem touy so prop madam akoz metres. Ena ki'nn touy so prop madam akoz metres andeor. Donk, latraksion ver le sex opoze, li dan nou natir, wi, me selman bizin gard li sou kontrol. Tan ki li pe amenn ver nika, li bon, li korek. Si li pa pe amenn ver nika, se pa enn vre lamour, alor koriz ou lavi. Kone ou pe fer fos rout, ou pe fer erer. E sa pou amenn ou pou reazir parey kouma sa garson de Adam alayhis salam, kot ou pou al fer ziska ki li finn touy so prop frer. Alor, se pa zis dan Ramzan ki enn dimoun li viv enn bon lavi, li kontrol li. Mem andeor Ramzan, enn dimoun li bizin kontrol so lavi, li pa tante ver bann madam pou ki pa ariv ki li al komet bann kiksoz ki pa bizin. Nou terminn avek sa mem, e nou rapel zot ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer kone, ninport ki krim ki arive inzisteman lor dounia, exsepte ki ena enn par sa pese la lor sa premie garson de Adam alayhis salam. Alor sa montre nou gravite krim. Parski li premie ki'nn fer krim, inn touy enn inosan. Alor tou bann dimoun ki pe touy bann inosan, mo'nn fer krim la, mo gagn pese. Si sa pese la, li vo tan, tan pinision bizin gagne, ekrir lor mo kont sa, e ekrir parey lor kont de sa premie garson, Adam alayhi salam, parski se li ki'nn amenn sa move sounnat la, sa move pratik pou touy bann dimoun san okenn rezon ki valab. Nou espere seki nou tande depi sa bann leson ki nou finn tire depi lavi Adam alayhi salam, Allah Taala fer nou benefisie avek sa, mem si nou al enn tipe long, Allah Taala li rekonpans zot pou zot sakrifis, zot zefor. E nou dimann Allah ki li amelior nou lavi, li fer nou viv kom bann bon mizilman, e Allah li fer nou mor avek enn bon iman ki akseptab kot li, e zour Qiyama li donn nou Jannatul Firdaus. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanak.